Lela ugildo suka apho. Mama uVayisi. Phansi kwale vesi ethi ku-21 uSirayeli wayincothula intente yakhe waya wayitshwabulula. Ndiyajoyina omama bami. Joyinela imini yami. Whenever kukhoywa ibhathi yomntu ndiba nexhala loba yafa kwaze kube njani mhlawumbe. Ndikhalela ukuthi bomama bam masimyekeni uMagambo aphumle njengomqeshwa ngoba yena umzamo omhle uzalile yaye uGqatso ulifezile family yakhe. Nam ndiyamazi uMagambo umkhaya wam phaa eqokolweni, kodwa ngoku ndifuna ukuthi kwifamily yakhe uthi xa ethetha uIsaya uthi kuyoma utyala athi yabuni intyatyambo athi kodwa lizwi likaThixo elizawuma ngonaphakade. Ndifuna ukuthi phakathi kwale vesi mama uVayisi ube yazi uba uMagambo ngenye imini intente yakhe izawuncothuka. Kufuneka sibe ngabantu abanjani ukuhlala silungiselela le mini. Bomama bam sivile ngoMagambo ngoku. Make sijonge thina ngokokuba kufuneka sibe ngabantu abanjani khona ukuze sizohamba le ndlela njengoMagambo. uMagambo behlele sazi emane utsho kancinci sithi kuba mna ndiyazi xa uthe wachithwa umnqube wam bepindwetheyo ndinesakhiwo ezulwini esingakhiwanga ngasana. Beke watsho omnye umntu obathi mandizame leyo ndlela noba inzima njalo. Athi ubhale lo maHebhere athi kungoko uThixo ngenazintloni ngabo abakuba kuthiwa nguThixo wabo ngoba ubalungisele lungise. Masemkhululeke bebheke kuloo mzi athetha ngaye uJohana athi ndiyawubona umzomhle usihlufuna kuThixo athi uhotshisiwe njengomtshakazi ehotshisiwe. Ndindeva amazwi esithi umnquba lo kaThixo nabantu yayizawuhlala nabo emqubeni azosule abantwana kaMagambo inyembezi ngoba izinto zokuqala zigqithile. Masimyekela goduke aye kuloo rhamente athi uJona xa ethetha ngayo ndawabona abantwana abancinci ndawabona amadoda amakhulu. Uthe vuma ngamazwi angatshiyo uthi ndamamela atayiva itshanti atayiva le ngoma wakuhlebela umoya wathi Jona awuzuyiva laa nto iculwa ngabo abantu into mawuyenze wena bhala uthi banoyono abafele enkosini ngoba baphumile kulalekeni kwabo yaye imisebenzi yabo iyalandelana nabo.